Здесь укрепления они сильно сделали, но все равно, альхамдулилля, смогли выбить. Они полностью занимали... Шеймарч Идлибя Куптюанул, Нохчи Джиад Гуантемлан, командир Шишани Муслим Кершлшу, Шинтелат Мекшил, Меттигер Темлуан Тоб, Тамсюхту. Шишани Виевиш Хларляц, Камилш даже Нирдуханьоч, Хаята Тахрир Шам Тобан Кюгалу, Дитинче YouTube каналя Абдул Карим Билар. Шеймарч конфликт яхудрук дикдöz журналистуиз. Абдул Карим Хиетаря Шишанин дюрлонч дюц из Уюршла Туашу Уерсичуа Ихкинч Исламан Пачхал Тобанс Богш, Нохчи командир из Маситас Харстин Долша. Оские пархам Гучбел, джихадистин Тобни Аляцияздич, Парашюк Джуанин Твиттеря. Гюржи Чурпенг Завин Нохчуаву Шишани Муслим. Цуда Аляцна Нохчичуа Уерсичуэн Схилч Шоулчтамя. И командиру Джунуда Шам Темлуа Тобан. И Тобаю Ихкин Уерсичуа. حياة التحرير الشام توبن ديق شوش أدور بطبولوش تعليتر شيشانين إدلبير شتابوسم أم تصعد دالي تومير شيقليز شيزر بريد توشرا شيشانيس قيقن بنير شيمرش أبوزيتسي تسحنقيت ديزويهال تسوكي برتو يوختو عنير شاتور كواتشوان غوديش شيمرش كورشن دعا الغلج أبيراتيا داق لاتسن بورك بولش خامش شيشانين توبنا نوخشي بوتوش будуق كوردي غومق بولت إملوي Здесь на всей операции участвовали где-то